Gweja ecaweni amaXhosa lifike kuqale ndimamele. Andisuke ndicule nje igweja kuqale ndimamele. Kuyatshiwo ke ecaweni amaXhosa apha. Oh, ndivale nami, ndivale nami. Oh, ndivale nami, ndivale. Uzana bubili umazi mntakabo manje sosula. Wona sosula ngetawuli ke mntakabo. Oh, ndivale nami. Ndabe ngathi utshona phantsi igweja limamele, limamele. Libona okay apha. Ndayihlabela ke lena ingoma. Liqiniseke igweja liqonda yabona le ndizayihlabela imyeke umntu kulana umzana umXhosa athandaza agqiba. Ale xa begqibele sathi uzawuhlabela ingoma ke Xhosa. Uzi mabharile nami zimabhare nam. Umatiko nkonzweni mabhare nam. Umabharile nami mabhare. Imatiko zibankonzweni zimabharile nam. Umabharile. Abazalwane bamaXhosa baxakwe bonke bajonga le. Ayilandela ngaphi nale ngoma? Abangaza umXhosa zimabharile. Hayi ah, ayisosixhosa sayidibana. Kodwa liyanyuka ndibharile nami ndibharile. Umatiko zimakonzoni mabharile. Ameni bazalwane baxoxo, ameni baxo. Akho sidingo gweja ubuthi zamazana amaXhosa, akho sidingo. Sanuya oh magweja nkosi yam unini ndithena ndisanuya ecaweni amaXhosa akazuniva. IsiXhosa nikwazi usithetha straight sivakala, akakwazi unilandela. Bawo, Thixo waseMzantsi, hayi kunzima. Kweli lizwe, hayi hayi kusedweni ntanga nyhani, kusedweni apha.